Jal Jeevan Mission kamrani gimin dingtang dingtang songni manderang matnang doata. A·doko rama sorokni project-ko den·galpilna MORT mikraatanirangko on·anga. Saubhagya scheme-ni gimin donuani kattan dongja inenba a·dokni Chief Minister talatanga. Assam a·doko ma·sina man·gijagipa mande saksani manggisiko man·anga. Saganiko rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborrangna. Koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o jokjok knengkuna. Saubhagya scheme-ko kam ka·anirang chabok rusianirang bang·a ine matnanganirangko niksona man·engonba Chief Secretary gitchamna aro sakgipin gitcham office-rangna Lokayuktani gita uiatani lekkarangko sokatani salsa ja·mano ianigipa obostani gimin MDS sorkari maming cha·ue donue kamrangko ka·ani ba tangka paisa cha·bokani kattan dongja inenba a·dokni Chief Minister iani gimin jegalatskaha. Lokayukta pilak niamrangko ja·riken aro bon·kamgipa report-rangko sokbajana kingking umang sengna nanggen ine aganangaha. Saubhagya scheme ian dingtang dingtang a·jolrangona ba songadam nokadam biaprangona bijolirangko sokate on·na gita kam ka·enggipa project ge·sa ong·a. Aro ia project-chin bang·bata songnokrangna bijolirangko sokatna man·aha. Je nokdangrangonan bijoli sokkujaengachim ia biaprangoniko bijolirangko sale on·gija silting mangmangrangko tarie on·aha. Aro ian ra·chakna man·gijani ong·a inenba badi ka·doatgiparangkoba knasona man·achim. TMC dolrangba apsan daken ia Saubhagya scheme-ni giminan matnang dogiparangko bang·e niksona gita man·aha. Ia scheme-ko bang·a manderangona sokatna kamrangko ka·anio maini giminsa chisoke kamrangko ka·ja ine badi ka·dogiparang namen tangdorikrikenga. Ianike badi ka·anirangko man·sogenchim ong·oba Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma ianigipa kamrangko chinga chu·ongen aro namen maming donuani grian ka·na gita man·enga. Aro mikkangchi iako chisokate on·angkugen inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganangaha. Minggipin kobor, Jal Jeevan Mission-ni kamrangko ka·anio chisokgijanirang bang·a aro chisokatna kamrangko ka·genchim ong·oba donchipenggiparang bang·a ine badi ka·anirangko nikna man·engon Tura Asamgre songo jean Chokpot Civil Subdivision ning·o tarigipa Jal Jeevan Mission JJM-ni kamrangko da·alonaba matchote on·kujani gimin Jakrak A Sangma aro Rikchera A Sangma ia kamrangko department nirokenba kamrangko ka·china gita dingtang dingtang bilgnanggipa manderangna aganangaha. Ia kamrangko chisokate ka·kujaengani gimin uamang department-rangko aganangan baksana Public Health Engineering, PHE-ni manderangko gronge agangrikjok inenba aganangaha. Ia kamrangko donchipaniko songni nokni manderang nikgenchim ong·oba, RTI-rang ka·na nanggenchim ong·oba, songo donggipa manderang gue baganrang siangani a·sel, Baghmarachi PHE office-ona department office-rangko grongenba namen neng·nikanirangko man·roroengani gimin, RTI ka·na Baghmarachisa re·na nangani gimin koborrangko uiatimgipa manderangni through chinga ianigipa namgijagipa kamrangko parakatenga inenba aganangaha. Video ka·e agangipa kattarangko name dake rongtale knae ra·angskana. Ia Tura Asamgreo tarigipa JJM tank. Ia da·alona kingkingba tank-ko matchote tarikuja. Tank-rangde, ia tank tarigipade ia gimikan tangsre tokjok. Cement namgijako tariming incomplete ong·e dongenga. Da·alo darangba ino contractor-ba dongja. Iano mohoriba dongja, iako nirokgipaba dongja, aro kam ka·gipa saksaba iano dongja. Ian chi mamung watna man·kujaenga. Ianike kakrekrangkoba gale donenga, kamde matchotkuja. Iade tanki ge·sagipa iade. Ia skanggipade ia. Ia skanggipa. Aro gnigipa tanki. Ia gnigipaban name matchotkujaenga. Aro je tarigipaba iara cement-rangan tangsreenga. Cement namgijako on·e tariani gimin. Da·ode iarangan nike matchotgija donenga. Ia nibo, nike tarienga. Iarangan smooth ong·ja. Iarangan nibo nike brete taria. Iarang. Iarang smooth ong·ja. Indake tarie galaenga. Ia nibo. Bus-ko chi ringna man·gen era public-ra. Iade mamangan tarisrangkuja. Ia gita ra·anggenchim, iakon tari man·kuja aro iarangan pipe-rangba tekkuja, siltongrang tekkuja. Chinikon, a·bri chiniko chi salbagipakoba tekkuja. Nigen gale donai iarangko. Biapde nampret down ong·jok. Nibo raka. Ia cement rakako nike donenga. Saksaba ino kam ka·gipa dongja. Ia donengachim baita rotinga iade cement-an. Ja, iakode kuli nijawajok. Nibo cement-chim ia, cement-an rakaha. Maike nike rakarangchi kam ka·o baigen. Da·on cement-rang tangsrengjok, crack ong·engjok. Minggipin kobor, mongsongba rama sorokni project-rangna land acquisition ba a·a nangdape man·enggipa neng·nikanirangko namatna Meghalaya a·dok sorkarirang man·ningjani a·selo Ministry of Road Transport aro Highway, MoRTH-chi raken matnanganirangko man·na a·bachengaha. A·a nangdapgipako on·na man·jaode a·dokona chamatgipa rama sorokni project-rangko den·galpilna mikratanirangko on·angskaha. A·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma ru·utgija salni bako New Delhi-o Union Minister-ko grongaha aro ia obostako janape aganao uamangni chanchiani gita ong·gijagipa a·a nangdapgipa neng·nikani gimin Ministry-na agangrikanirangko rakaha. Shillong Western Bypass-na 100 percent chu·gimik a·a nangdapgipana a·dok sorkari sima arirangko salkuenga. Nangdapgipa a·arangni gimin adita kilometer-kosan ministry mesokdapjok inenba Chief Minister aganangaha. 90 percent neng·nikenggipako matchotataha, bangki dongenggipa neng·nikanirangko chinga namatna ja·kurangko re·enga inenba aganangaha. Minggipin kobor, Assam a·dokni damsa biap, National Highway 17 rama, Borkuchi minggipa biapo, mande saksani sigimin mangsiko man·angaha. Ia obostan, Kamrupni Mirza biapo ong·jok inenba koborrangko man·soenga. Ia sianggipa mandeko Dhubrioni ong·na gita nanga inenba uamang potchipe aganangaha. Jeon ua kam ka·e cha·ananisa haide ia biapona re·baachimkon. Maidake sia chinga iako namen ma·sina man·kuja indiba postmortem ka·na watatjok inenba aganangaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimso sakgni pilakko mitela. Adita somoina skasana na·simangna skanggipa koborrangko paratmanaha. Pilakko mitela.